Nunatsinni inatsisiliortussat inuunitsinnik sunniisinnaasut tassa sunniisussat kikkuussappat? Qinigassannik aalajangiinissannut tunngavissiniarlutit partiit arfineq-marluk sassartitaat apeqqutinik akinissaminnut maanna piareersimapput. Qinarsartunik ataatsimiititsinerit sisamassaat maani Qaqortup timersortarfianit aallartipparput. Qinersisartut ilissilu qineqqusaartut tikilluaritsi. Taavalu aamma raatiukkut TV-kkullu malinnaasut isiginnaarluarisi. Aallartinnata ajuusaarutigalugu oqaatigissavara nutserisussat taappassaanik pissarsiornerput iluatsinnginnatsigu. Taamaammat 45 minutsit siulliit marluk kisimik taakku tassa KNR 2-kkut nutserneqassapput. Jeg skal starte med at sige, at vores ihærdige forsøg på at finde en simultantolk desværre ikke er lykkedes. Derfor bliver de sidste 45 minutter ikke simultantolket på KNR 2. Apeqqutillu tikitsinnagit partiit tamarmik minutsimik piffissaqarlutik aallarniisussaapput, makitsinermilu siulliusussaapput tassa Inuit Ataqatigiit. Inuit Ataqatigiit minutsi aallartippoq, takanna. Qujanaq, Kalaallit Nunaat Kujataani tamassi tikilluaritsi, qineqqusaariat angalasullu allat. Kalaallit Nunarput piffissanngorpoq aalajaatsunik, taarseraatinngitsunik, tatiginartunik ammasumillu ingerlanneqarnissaminik. Inuit Ataqatigiinni aatsaat taama piareertigivugut nunarput siuttuuffigissallugu. Piffissanngorpoq allannguisoqarnissaanik. Inuit Ataqatigiinni ataatsimoorfigivarput siulittaasorput Mutsi. Mutsi tunuliaqutaralugu tamatta sulinissatsinnut piareeqqavugut. Kuannersuit naaggaarluinnaqqissaarparput, Inuit Ataqatigiinni qinersineq tassaavoq Kuannersuarnut naaggaarluinnaqqissaarneq. Kommune Kujalleq allatigut ineriartortinniartigu periarfissarpassuarnik ulikkaarpugut. Taanna iserutta siuttuuffigissavarput. Naggataatigut oqassuunga: Qaqortoq mittarfittaassaaq, taanna aalajangeriigaavoq. Minutsi naammassivoq Stine Egede, Inuit Ataqatigiit, qujanaq. Tulliullutillu aallarniisussat Demokraatininngaanniit Malene Vahl Rasmussen, minutsi aallartippoq, takanna. Qujanaq. Tikilluaritsi aamma qineqqusaaqatikka nunannut tikilluaritsi. Malene Vahl Rasmussenimik ateqarpunga, Demokraatit sinnerlugit Inatsisartuni sissorpunga. Demokraatininngaanniit unnuk manna qilanaarpugut qineqqusaarnissatsinnut. Politikkerput malillugu Kujataa tamaat ineriartortissinnaallugu upperivarput. Periarfissat isigalugit aporfiit piiarlugit suliniarpugut. Neriorsuutit piviusunngussappata sinaakkutit pitsaasut aamma pilersittariaqarparput. Siunissami uanga angerlarniarpunga nunannut, kisianni Inatsisartuni suliassaqarpunga. Ilissi ilagalusi siunissami ineriartortitserusuppunga maani Kujataani, taamaammat unnuk manna sassarpunga ilissitulli qatsussillunga neriorsuutinik piviusunngorneq ajortunik. Neriuppunga unnuk manna oqallinneq nuannersuusasoq. Qujanaq. Malene, minutsi naammassivoq. Demokraatit, qujanaq. Tullinnguullutillu Ove Thomassen, Atassut, minutsi aallartippoq, takanna. Qujanaq. Inuuffigaarput nuna unganartoq, sineriammiunut aggugaq, Hans H. Hansen, Atassummut tunngasumik taalliorami ilaatigut taama oqarpoq: Atassut partiivoq akisussaassuseqarluni kiffaanngissutsiminik pingaartitsisoq. Atassummi qangarsuaaniillu oqaasinnaavarput inuk qitiutillugu. Nuanneraarput aamma partiit allat taanna atortalermassuk. Kisiannili Atassumminngaanniit inuk qitiutillugu oqaraangatta inuk sullinniarlugu pisarpugut, partiit allat isumaqartikkaat nuna sullinniarlugu. Allat oqarput inuk nammineertoq, Atassumminngaanniit inuk nammineernerusoq kiffaanngissuseqarluni ineriartortoq pilersikkusupparput. Taamaattumik inuit tamat oqartussaaqataanerat Inatsisartuni qaffassaqqitariaqalerparput, inuiaqatigiit politikkerinut tatiginninnerat qaffassarniarlugu. Taamaattumik Atassummiit peqatiseraassi kiffartuussiumalluta maaniippugut. Qujanaq. Minutsi naammasseqqinnaarlugu. Atassut Ove Thomassen, qujanaq. Tullinnguuppullu Naleraq, Finn Karlsen, minutsi aallartippoq, takanna. Qujanaq. Naleraq talerperliniartuulluni saamerliniartuunngilaq. Taamaattumik innuttaasut Sumi qanorlu inissisimanerata qanorlu pisariaqartitsinerata tunngavigalugu sullissiniartuulluni. Naleqqap pingaartilluinnarlugu anguniarpaa inuiaqatigiit susassaqaqatigiinnatta suleqatigisinnaanittalu uterteqqinnissaa. Inuiaqatigiit ilinniarluarsimassutsikkut allatigullu ingerlalluartut pingaartillugit eqqaajugassavagut tapersersorluarnerpullu malunnartilluassallugu. Inuiaqatigullu ineriartornermut katataasimasut meerarpassuit atugarliortut nilliassutigiunnaarlugit, nilliassutigiinnarnagit sorlaqarfiit tassalu angajoqqaat peqatigilluinnarlugit sullissinissaq aallartittariaqarpoq. Aningaasarsiornitsinni uuma annissuinerujussuarput unikaatatsinneqartariaqarpoq. Unikaatatsinneqartariaqarpoq atortussat nunatta pisuussutai atorluarneqarnerisigut soorlu ujaqqat igalaaliarineqarsinnaaneri, oqarsaasiarineqarsinnaanerit misissortariaqalerput. Naleraq minutsi naammassivoq, qujanaq. Tulliusussallu Aleqa Hammond, Nunatta Qitornai, piareersimavoq. Aleqa, minutsi aallartippoq, takanna. Qujanarsuaq. Qujanaraasiit aamma maanga tikilluaqquneqarluaratta, Kujataani pilluni nuanneqaaraasiit. Nunatta Qitornaaninngaanniit sassarpugut arfineq-pingasuulluta Inatsisartunut. Nunarput qinersiviuvoq ataaseq, inuiaqatigiit pisinnaatitaaffii ataasiusut, Inatsisartut ataatsit, Naalakkersuisut ataatsit. Taamaattumik upperilluinnarparput inuiaqatigiinni ataasiusumik inuiaqatigiit tamarmik kiffartuunneqassapput immikkoortitsiffiunngitsumik. Naalakkersuisooqatigiinniissimavugut aalajannersaalluta, ilungersorluta anguniagaq angujumallugu, aammalu qasusuilluta siunnerfimmut ataatsimoorfeqartumut uagut ingerlasimavugut. Taannalu sulisimanerput maannakkut angisuumik akisussaaffimmi tigummiareersimalluta ingerlaqqinnissatsinnut piareersimavugut Inatsisartuni. Inuiaqatigiinnilu kiffartuussinissatsinnut assavut isaappagut, qujanarsuarlu aamma maanga tikilluaqquneqarnitsinnut. Tullinnguuttunut suliassanik pingaaruteqarluinnartuuvoq inuiaqatigiit inuussutissarsiutitigut nunatta nammineq imminut napatissinnaanngornissaanut tunuliaqutiginiarluta suliniarpugut, qujanarlu tikilluaqquneqarnitsinnut. Minutsi aamma naammasseqqinnaarlugu Nunatta Qitornai Aleqa Hammond, qujanaq. Tulliullunilu Siumut Anders Olsen, minutsi aallartippoq, takanna. Asasagut qinersisartut, qineqqusaarnermi neriorsuuterpassuit piviusunngortinneqassappata aammalu nunatsinni inuuniarnikkut oqinnerusumik pitsaanerusumillu atugaqalissagutta, taava pinngitsoorata aningaasarsiorfinnik nutaanik pilersitsisariaqarpugut. Nunatta Kujataani innuttaasut siunissamut allatulli ineriartortinneqarnissaminnut neriuumik tunineqassappata, taava inuussutissarsiorneq ilorraap tungaanut saatittariaqarparput. Kujataani pinngortitarsuarput kusanartorsuaq aningaasarsiutiginerulissagutsigu, taava pinngitsoorata Qaqortumi mittarfittaartariaqarpugut. Taamaattumik Siumukkunnik qinersinikkut Kujataani ineriartornermut qulakkeerinneqataagitsi, qinersilluarisilu. Anders Olsen, minutsi suli naammassinngitsoq, Siumuminngaanniit tassa taamatut oqaaseqarpoq, qujanaq. Kingulliullutillu aallarniisussat suleqatigiissitsisuninngaanniit Kim Lyberth, Kimmi minutsi aallartippoq, takanna. Mange tak. 23 % af alle voksne i Sydgrønland er på overførselsindkomst. Det er ikke godt. Mange på grund af manglende job eller manglende erhvervsudvikling. Men vi har også en anden gruppe, som er pensionister, førtidspensionister, som har en grundpension, der ikke er værd at råbe hurra for. Den skal vi have gjort noget ved. Førtidspensionisterne har yderligere problem, især hvis de er under pensionsalderen. Det er noget, der hedder forsørgerpligten. Og den skal vi af med, og det kan ikke gå hurtigt nok. Jeg har selv oplevet det, og det er bare noget, der skal gøres ved. Den skal fjernes hurtigst muligt. Det kan ikke være rimeligt, at man sætter voksne mennesker i et afhængighedsforhold af deres partner eller samlever. Det er bare ikke i orden. Det skal vi have gjort noget ved, og det er hurtigt. Generelt set skal vi se på, hvordan vi får udviklet Sydgrønland, for den er bagved sammen. Qujanaq. Suleqatigiissitsisut Kim Lyberth, qujanaq. Tassa partiit tamarmik minutsimik aallarneereermata maannakkut tassa apeqqutit taakku qinersisartut apeqqutaat tikissinnaanngorpavut. Apeqquteqartussaq siulleq tassaavoq Sinni Andersen, taanna Sisimiuninngaanneerpoq, atagulu takulaariartigu. Aluukkut, qineqqusaartunut tamanut apeqqutigerusuppara massakkut naalakkersuisuusimasut suliaasa killiffiat pingaartumik akitsuutinut tunngasut sukkut allallu ulluinnarni inuuniarnitsinni atukkagut pillugit kiat tamakkua appaqqinnissaannut sulissutigerusuppai. Tassa tusarparput Sinni Andersen. Uani apeqquteqarpoq, akitsuutit appaqqinnissaannut kiap tamanna ilaatigut sulissutigissaneraa. Tassa oqaatigisinnaavarput akitsuutit 2019-imi novembarimi uani Naalakkersuisuusut Nunatta Qitornai Siumut aamma Demokraatit uani tapertaralugit akitsuutinik eqqussinikuupput soorlu sukkulaat, imigassat, tupat assigiinngitsut taakku akitsoqqillugit. Tassunga tunngatillugu akitsuutit appaqqinnissaat kiamik sulissutigerusuppaa, kina siulliulluni tassunga apeqqummut akerusuppa? Nappaasoqanngeriarmat aajuna Aleqa nappaavoq. Aleqa Hammond, ilissi qanoq tassani akissavisi? Apeqqut pingaaruteqartorujussuuvoq, qujanarlu tamanna aperisoqarmat. Inuiaqatigiinni arlaannattaluunniit partiit kissaatigigunanngilaat akitsuutit qaffarnissaannut. Aamma suleqataarusuppugut tamatta akitsuutit qaffannginnissaat. Taamaattumik pingaaruteqarluinnartuusoq nunatsinni aningaasarsiorneq maannakkuminngaanniit nukittunerusoq, isaatitsiffiunerusoq, inuiaqatigiit akissaqarnerulerlutik, akileraarutit amerlanerusut isaatitsinnissaat aqqutissiuusseqataaffigerusukkipput. Inerisaaniaratta ukiut tamaasa aningaasartuutigut qaffakkiartormata, ukiut tamaasa pilersugassat amerliartormata. Isumaqarpunga pingaaruteqarluinnartuusoq tigussaasoq uagut siunnersuutigisarput tassaavoq akit pisiniarfinni akitsuutigineqartartut avancelov taamani taaneqartarpoq qaffasinnerpaaffissaani procentimik pisiassanik akitsuisarnissamik inatsimmik eqqussariaqartugut. Taamaalillunilu pisiassat akitsoriartornerat pakkersimaarneqarsinnaavoq. Saniatigut aamma siunnersuutigivarput inummut tapi, sulinermut inummut tapi qaffanneqartariaqartoq. Aammalu saniatigut suliffeqarsinnaanermut akileraarutitigut appasissumik atugassaqartitsinissaq aqqutissat pitsaasut tikkuarnissaannut uagut oqariartuuteqarpugut. Taava Aleqa, uku akitsuutit maannakkut atuuttut, tassa taamaaginnassapput. Ilaatigut ilissi taamanna naalakkersuisooqataallusi akitsuutit akitsoqqinnikuuasi? Akitsuutit qaffaavigisannut aallerfiginikuusagut tassaapput tupa aammalu imigassaq sioraasallu. Taakkuuppullu ulluinnarni uagut naliliinitsinni pinngitsoorneqarsinnaasut peqqissutsimik aamma ulorianaateqartut aallertoqassappat taakku annernannginnerpaamik aaneqarsinnaanerat tikkuussisuuvoq. Kisianni pitsaanerpaassagaluaqaaq partiit tamarmiullutik suleqatigiilluta inuussutissarsiornerup nukittorsarneqarnissaanut alloriarsinnaasuugaluarutta taava aamma akileraarutitigut isertitat amerlanerussapput akitsuusiisariaqarata. Aap, Aleqa Hammond, Nunatta Qitornaaninngaanniit qujanaq. Tulliullutik akissuteqartussat Naleraq, Finn Karlsen. Finni, ilissi uani akitsuutit qanoq ilineqassappat? Tassa Naleqqami qineqqusaarutitsinnit allassimavoq aamma akitsuutit apparsarneqarnissaat. Taanna ersarissumik piumasarivarput anguniassallugu. Akitsuusersuinnarluta inuiaqatigiit taama pissakitsigereersut ilarpassui aningaasanik aallerfigeqattaaginnarsinnaagaluarput, suut tamarmik akitseqattaaginnaavissinnaanngillat. Akitseqattaariarlutik suli saniatigut akitsuutinik aamma iliseqqittarlutik. Taanna akuersaaginnarneqarsinnaanngilaq. Taamaammat akitsuutit apparsarnissaat anguniassavarput. Taamaatillugu aamma aningaasanik allanik aallersinnaanerput soorlu taavarput aningaasartuutit tikilluassariarput avammut annissukkatsinnik. Tassa nammineq pigisagut atorluarlerisariaqarparput. Soorlu suut tassani eqqarsaatigaasigit? Assersuutitut taasinnaavarput massakkut oqarsaat sanaartorneq eqqarsaatigassaq suna tamarmi avataaninngaanniit tikisipparput. Uffa nunatsinni taamannaana pissaqarluta. Akikinneeqqamik sanasinnaavarput nammineq aningaasat kaaviiaartiinnarlugit nunatta iluani. Taamaatilluta aningaasaatigut amerlanerit atissavarput nunatta iluani kaaviiaartillugit, soorlu sanaartornermut oqaatigaarput aamma sikublokki aamma aallartittariaqarpoq. Oqarsaasiarineqarsinnaapput ujaqqat, igalaaliarineqarsinnaapput ujaqqat, assigiinngitsorpassuit suliarineqarsinnaapput nunatsinni, marraq naggerisaalu atorneqarsinnaasut oqaatigineqaraarput. Uani akitsuutit periaratsigit. Taakku periaratsigit akitsuutit, uku sikublokkit kisianni ilissi eqqarsarpusi taakku ilaatigut atulerneratigut aningaasat silammut annissortartut annikillissasut. Aap, tassa akitsuutit pigisagutsigit aamma aningaasanik allanik taasartariaqartigit, taamaattumik aningaasanik allanik aallerfissatsinnik taakkartuuvugut. Yes, Naleraq, Finn Karlsen, qujanaq. Tullinnguullutillu akissuteqartussat suleqatigiissitsisut Kim Lyberth, takanna. Afgifter skal ned. Så kort kan det faktisk siges. Skattereformer, det hjælper ikke noget, hvis folk ikke kan leve af det. Beskæftigelsesfradraget hjælper ikke noget, medmindre du har børn. Man kan ikke opdrage en befolkning med afgifter. Afgifter skaber ikke jobs. Lad os i stedet for koncentrere os om at få skabt nogle jobs og få nogle skatteindtægter ad den rigtige vej. Afgifter dræner lysten til at gøre noget. Folk kan ikke forstå det, og det har ikke den effekt, som man påstår, de har. Man kan ikke bygge et land på afgifter. Tak. Ja, Kim, hvordan vil I arbejde med at afskaffe afgifter på tobak og sukker og alt det der, som er blevet steget i 2019? Vi har afgifter på rigtig, rigtig mange ting. Der er selvfølgelig nogle varer, hvor en afgift er hensigtsmæssig. Men lammekød koster 35 kroner i import for at beskytte Nieri, for eksempel. Der er et sted, man kan måske arbejde der. Der er nogle kødafgifter. I stedet for måske gå ind og bruge energien på at skabe nogle grønlandske arbejdspladser, der laver lokale produkter. Herunder blandt andet sæl, som er der et stort marked for i Grønland, hvis man laver det rigtigt. Rensdyr, hvis man gør det rigtigt. Moskus, som Nieri faktisk er gået i gang med nu. Den måde kan vi fjerne afhængigheden af afgifter. Aap, suleqatigiissitsisut qujanaq. Tulliullutik akissuteqartussat Demokraatit Malene Vahl Rasmussen, ilissi akitsuutit qanoq ilissavisigit, ilissi taamani tapertaallusi akitsuutit qaffanneritigut anguneqarput. Demokraatininngaanniit aningaasanik inatsit tapersernikuuarput akitsuutit qaffaanermut imalik. Taanna nassuerutigissavarput partiitinnut annernarnikooqaaq, kisianni naaperiaanertut taanna akuerseqataaffiginikuuarput. Illuatungaani kisianni pinnatarput, Demokraatininngaanniit qiviarusupparput. Siullermik sulinermi ilanngaat eqqunneqarpoq. Sulineq imminut akilersinnaanerulersikkusullugu. Taavalu pædagoginik akissarsiat qaffaanissamut aningaasat immikkoortinneqarnikuupput. Malene, uku akitsuutit maannakkut pineqarmata. Akitsuutit taava ilissi iseqqissagaluarussi peerneqassappat? Isumaqarpugut uku akitsuutit attoqqinneqassanngitsit, peqqinnanngitsut taakku inuit atugaat akilersinnaasariaqarpaat, illuatungaani uagut akitsuutit uku peqqinnartunik uku akitsuutit soorlu neqinut, grøntsaginut assigiinngitsullu taakku peerusupparput Demokraatininngaanniit. Sukkut tupat imigassarlu attunngikkallarlugit. Demokraatit Malene Vahl Rasmussen, qujanaq. Tulliullutik akissuteqartussat Atassut akitsuutit qanoq pineqassappat? Tassa Atassutip toqqammaviusumik siunnerfigiuarpaa akitsuusersuisoqannginnissaa. Aammalu akileraartarnikkut oqilisaassinissaq akisussaassuseqartumik ingerlanneqartariaqartoq. Akitsuusersuinerit eqqunneqarmata. Demokraatit taamanikkut naaperiutigaat selskabsskatsi apparniarlugu 45 millioner missaani nalilik, illuatungaatigut akitsuusersuinermut 125 millioner nalilimmik akitsuusersuipput. Taanna nunatta aningaasaqarneranut annertuumik eqquivoq. Aammalu inuiaqatigiit kalaallit kaasarfii eqqorneqarput inuuniarnerat artornarninngorluni. Taamaattumik Atassumminngaanniit isigerusuppagut aningaasartorfigisagut qitiusuminngaanniit aqutsinerujussuit ikilisaaffigineqartariaqartut. Ilaatigut ilanngaassivik kommuninut utertinneqarnissaa Atassumminngaanniit siunnersuutigaarput. Uwe, ukumi akitsuutit taava tassa qanoq ilissi tassani isummerfigissuisigit? Tassa ukua apparneqassappat? Akitsuutit eqqunneqarsimasut aamma toqqaannartumik peerneqarsinnaanngillat. Kisianni Atassut pilersaaruteqarpoq siunissami ungasittumut ukiuni qulinortumik akileraarummik inummut akileraarut appartinniarnissaanut. Taannalu Atassumminngaanniit maannakkut kisitseqqissaarnerit inuit kaasarfiini aallernata sulissutiginiarparput. Uwe, uku inuit kaasarfiininngaanniit aallernissi kisianni aamma aningaasanik ilaa naleqartussaapput. Aningaasat taava suminngaanniit aassavisigit? Tassa oqarpunga, qitiusuminngaanniit aqutsinerujussuit. Driftsomkostningigut qitiusumi aqutsisaqarfimmi qaffakkaluttuinnarput. Taakku ikilisarniarpagut kommuninut aningaasat tassani sulilerniassammata. Qujanaq. Qujanaq Atassut, qujanaq. Inuit Ataqatigiit, Stine Egede, akitsuutit akitsortinneqaqqissappat? Naamik, naamerluinnaq. Akitsuutit tassaapput akileraarut ersinngitsut. Pasinngina. Mikrofonia nipeqannginnami. Mikrofonera tassa taamaaqattaarami ullumi. Immaqa uanga sakkortunermi. Akileraarut, akitsuutit tassaapput, akitsuutit, naamik. Akitsuutit tassaapput akileraarut ersinngitsut. Taakkua nalilersorluartariaqarparput, millisartariaqarput. Aningaasanik aallerneruvoq inunnut pissakinnernut, aningaasaatikinnernut. Uffa allatut iliorsimasinnaagaluartugut, soorlu aningaasat nunatta avataani annissukkat annertoorujorujussuupput. Taakku nalilersuiffigisariaqaleripput partiit tamarmiulluta. Suleqatisigigaassi tamassi, nalilersueqqittariaqalerpugut ukiorpassuarni akitsuutit qaffakkiartorusaaginnaavittut, taamatut ingerlaannarsinnaanngilagut, piffissanngorpoq nunatsinni periarfissat allat, soorlu aalisakkanik nunatsinni suliareqqiisarnermi aningaasanik pilersitsineq piffissanngorpoq ilaatigut nunatsinni eqqutissallugu. Stina, uku akitsuutit taava tassa imaappa ilissi isissagaluarussi akitsuutit appartinneqaqqissasut? Akitsuutit ilaat pinngitsoornata appartinneqartariaqarput. Massakkut uani nikuillunga oqarsinnaanngilanga sunarpiaasanersut. Taakku naalakkersuisunikkut nalilersoqqissaartuartariaqarput. Yes. Stina Egede, qujanaq. Kingulliutillu uunga apeqqummut akissuteqartussat Siumut, tassa Siumut ilissi uani naalakkersuisuullusi akitsuutit akitsorpasi, qaffaavusi. Taavalu ilaatigut uani oqariartuutigineqarpoq soorlu peqqinnanngitsut imigassaq, tupa aammalu sukkut. Kisianni taamaakkaluartoq pujortartartut annikillinngillat. Qanoq ilissi uani akitsuutit apparteqqissavisigit? Tassami eqqortoq unaavoq, taakkununnga akitsuutit pineqartunut akitsuusersuineq ukiorpassuarni ingerlannikuuvoq. Taanna aamma soorunami oqaatigisinnaasariaqarparput nunatta karsiata patajaatsumik inissisimanissaanut ilaatigut aamma ilapittuutaallu taakku suleqataammata. Taamaakkami ukiorpaalunni taamatut ingerlasimaneq taanna suli ingerlavoq, kisianni soorunami uagut Siumumi upperivarput akitsuutit taakkua appartikkiartuaarneqarlutik inissikkiartuaassapput. Kisianni piumasaqaatitaqarpoq. Piumasaqaataavorlu inuussutissarsiornikkut, aningaasarsiornikkut alloriaqqittariaqaratta, taamaaliorutta, taamaasilluni toqqaannartumik akileraarutitigut isertissinnaasagut tassuunakkut paarlattuanik isertissinnaasagatsigit. Taava Aanarsi, naatsorsuutigissanngilarput maannakkut akitsuutit eqqussasi ukua annikillineqassasut imaluunniit aatsaat siunissamut ungasinnerusumut isigaluni. Tassami isumaqarpunga periarfissat arlariipput, aatsaannguaq taakkartukkakka ilaatigut tunngaviisinnaapput, kisianni aamma eqqaamassavarput avataaniit nioqqutissanik eqqussuinitta Danmarkiinnarminngaanniit ingerlaartumik piunnaarnissaa aqqutissiuutilerparput. Imaluunniit aqqutissiuupparput. Aamma ilaatigut qularnanngilaq tassuunakkut nioqqutissat eqqussukkatta immaqa akikinnerusumik nunatsinni eqqunneqartalerpata aamma akitsuutinik sunniuteqarluarnissaa uagut taanna upperivarput. Siumut, qujanaq. Tassa una akitsuutinik tunngasoq partiit tamaavimmik akereermassuk maani inersuarmi apeqquteqartoq siulleq Joorup nikorfaqatigivaa. Joorup siulleq apeqquteqartussaq sumummita tunngava? Ja, tassa Qaqortumi qinersisartoq apeqquteqartoq siulleq tassaavoq Emil Lundblad, taanna soraarniarusussiaqalernissamut tunngasumik apeqquteqarniarpoq. Emil, takanna. Ja. Qujanaq. Utoqqaat ataqqinartut. Ukiorpassuarni taanna oqallisigiuarparsi. Qinersisoqalernerit tamaasa utoqqaat ataqqisassaraagut. Taanna piviusunngortittariaqalerparsi. Peqqutigalugu taama oqarpunga. Utoqqaanersiuteqalersoq. Aappaa sulippat. Aappaqaruni sulerusuttumik. Taava taanna utoqqaanersiuteqalersoq ilanngattuutilertarparsi. Ukiorpassuit sulereerlugit inuunermi annersaa sulereerluni. Sulerusuttumik aappaqarpat ilanngartuuttarpassi. Taavalu qineqqusaarutigisarlugu utoqqaat atugarissaarnissaat. Taanna atugarissaarnissamut tulluanngilaq. Marlussunni apeqqutissaqarama. Ja, tassa Emil Lundblad taanna apeqqut ersarippoq. Taava aamma utoqqaat sulisartut ajoqusernerup. Emil, tassa taanna apeqqut siulleq akissagamik. Siulleq tassa apeqqut una soraarnerussutisiaqalersimalluni aappaasoq sulippat taakkua kinguneqarsinnaasartut. Kiap taanna siulliullugu apeqqut akerusuppaa. Aap, Atassut, Ove Thomassen. Aap, tassa Atassut siornatigut oqaatiginiarneqartarpoq utoqqaat partiiat. Kisianni Atassut inoqqitiutillugu meeraaraappata, inersimasuuppata, inuusuttuuppata, utoqqaappataluunniit sullikkusuttuarpai. Aammalu utoqqartatsinnut ataqqinnittuuvugut. Atassumminngaanniillu aamma kissaatigiuarsimavarput akileraarutaasartut sulineratigut peerneqartariaqartut. Aammalu aappaasoq arlaatigut sulisimappat boligsikringiminngaanniit apparsaaffigineqartarnerat atorunaarsinneqartariaqartoq Atassumminngaanniit taanna isumagiuarparput. Qujanaq. Aap, tassa taamatut siunnersuuteqarniarpusi, qujanaq. Tulliullutik akissuteqartussaajunngilaq, Nalerartigulluinnarparput. Finn Karlsen, ilissi uani apeqqummi qanoq iliussavisi? Aap, qujanaq, qujanaq apeqquteqartumut. Inuiattut pisuussutta ataqqinarnersaat utoqqartagut. Taamaattumik qineqqusaarutigineqartarnerat, asilinaavallaartarnera akuersaarneqarsinnaanngilaq. Qineqqusaarnerit tamaavisa neriorsorneqarput. Soorunami annikitsunnguamik sulisinnaasut saniatigut isertitsisinnaanera iluarsivigineqarpoq, kisianni sulisinnaanngissortaat tamakkua isumagineqanngitsoorput. Aamma taanna oqaatigisaa aamma assigiinngitsorpassuit eqqartorneqarsinnaavoq. Utoqqaat inissaaleqinerujussuup nalaani meeqqaminnik ernittaminnilluunniit najugaqartitsigaagamik. Akissarsianik ilanngartorlugu aallartittarpaat sulisimappat taanna, uffa qujaffigisariaqaraluarput inissaaleqinerup nalaani ineqartitsimmata. Finni, ilissimi taava uunga qanoq iliussavisi? Tassa utoqqaat tigusartagaat qaffassarneqartariaqarput. Massakkut neriorsuinnarlutik neriorsuissagit pinngitsoornak piviusunngortittariaqarparput utoqqartatsinnut ataqqinartunut. Ukiorpassuit sulisimallutik inuunartut massakkut sinnera qasuersaartut ingerlassagaanni atugarliarteqqinneqartariaqanngivipput, pinngitsoornak utoqqalinersiat tigusartagaat qaffanneqartariaqarput. Utoqqatsissutigineqaannarsinnaanngilaq boligsikringi. Utoqqatsissutipalaaginnaavoq, iluarsineqarsinnaavoq. Boligsikring kikiattugaanngilaq. Imaasiallaannaq iluarsineqarsinnaavoq piumassuseqaraanni. Yes, Finn Karlsen, Naleraq, qujanaq. Tulliullutik akissuteqartussat, Aleqa Hammond, Nunatta Qitornai, takanna. Utoqqalinersiuteqarneq taavalu aamma siusinaarluni pensionisiaqarneq 2007-mili allanngortinneqarpoq. Taamani peqqussutit avinneqarput marlunngorlutik pisariaqartitat assigiinngitsuummata. Uanga tassani utoqqarnik naalakkersuisuullunga kingullermik allannguisoqarpoq. Utoqqalinersiutit qaffappagut 100 million koruuninik nalilinnik ukiumut. Ajornanngilaq nassaarineqarsinnaavoq partiit tamarmik isumaqatigiippata aningaasat suminngaanniit nassaarineqarsinnaaneri. Taamani ukiumut 100 million nassaarivavut tupa imigassaq sioraasarlu aqqutigalugu. Partiit ilaasa itigartippaat, kisianni amerlanerussuteqartut taperserpaat. Taamaattumik aamma sapiissuseqarfigigaanni aningaasartassaa nassaarissallugu tassaniikkaluarpoq. Kisiannili tamarmik pitsanngorsaarusupput aningaasat tikkuarnissaannut inissinnagut. Taamaattumik aamma oqaannarluni ajornaqaaq aningaasartassaa aamma sapiissuseqarfigineqartariaqarpoq nassaarissallugu, taava alloriaqqittoqarsinnaavoq. Suli taanna isumaqarpugut maannakkuminngaanniit utoqqalinersiuteqartartut ukiut qulit qaangiuppata marloriaatinngortussaapput, aatsaat iluamik taama pisussaaffeqartigivugut aningaasarsiorfiit nukittunerusut massakkut nassaarissallugu. Utoqqalinersiat attorneqassanngillat, Nunatta Qitornai, qujanaq. Taamani oqanngilanga. Oqanngilanga attorneqassanngitsoq, oqarpunga allanngortinneqarsinnaavoq pitsanngorsaaffigilugit partiit tamarmiullutik suleqataajumagunik aningaasat nassaarinissaat suminngaanneernersut, taava tamattaallu aaqqissinnaavarput. Suleqatigiinnikkut, aappi. Tulliulluni akissuteqartussaq suleqatigiissitsisut, aamma ilissi taanna eqqartoreerparsi, uunga qanoq iliussavisi? Pensionerne skal simpelthen bare reformeres. Ældre får ikke engang ordentlig pleje i dag, terapi eller fysioterapi. De skal skattefritages, pensionen skal på højde med alle andre i rigsfællesskabet. De kan ikke være rigtige. Her vil vi samarbejde med andre partier. Mange pensionister lever for kun 23 kroner om dagen. Det kan ikke være rimeligt. Boligsikring skal gå til dem, der har behov for det. De bor i dårlige boliger. Vi skal simpelthen reformere hele det område, så vi giver pensionisterne det, de har behov for, så de får et værdigt liv. Vi skal have dem i centrum. De har trods alt arbejdet for os andre i mange år. Mange tak. Yes, suleqatigiissitsisut qujanaq. Tulliullutik akissuteqartussat Demokraatit, qanoq uunga apeqqummut ilissi akissavisi? Siullermik uagut Demokraatininngaanniit sulissutiginikuuarput, naalakkersuisooqatigiinni ilaagatta utoqqarnut periusissiaq nutaaq suliarineqassasoq, taanna naammassileruttortoq, naalakkersuisooqatigiit sequmipput. Tassani uagut sulinitigissavarput nangeqqinneqarnissaa taanna peqqissaarulluta, peqqissaarussamik aaqqiineq taanna pisariaqarami. Taamani 100 million kroninik aningaasaliimmata nalunngilarput qanoq kinguneqarnikuunersoq utoqqarnut. Taanna imatut kinguneqarnikuuvoq qaffaaginnarneq boligsikringianut kinguneqarnikuuvoq akiliisalernerulerlutik ineqarnermut. Una apeqqutigisaa 100, utoqqaat utoqqalinersiallit imaluunniit siusinaarlutik utoqqalinersiallit sulerusukkunik Skattertarnerat uagut taanna naalakkersuisooqatigiit qaffannikuuarput 100.000 kronimik. Taamaammat taanna aamma aaqqiissutiginikuuarput naalakkersuisooqatigiinnitsinni. Tassa uani Malene oqarputit, naalakkersuisooqatigiinnissinni kisianni naalakkersuisooqatigiit sequmimmata taamatut pisoqartoq. Kisianni ilissi tassanngaanniit tunuarpusi. Arlaatigut sukannersumik iliuuseqarsimasinnaanngilasi uani utoqqalinersiassat eqqarsaatigalugit angorusutasilu? Assigiinngitsunik peqquteqarluta naalakkersuisooqatigiinni aninikuuvugut. Una utoqqarnut periusissiaq taanna peqqutaanngilaq. Naammasserusukkaluarnikuuarput aamma suliat allat naammasserusunnikuugaluarparput kisianni allat ajornartumik anisariaqarnikuuvugut naalakkersuisooqatigiinninngaanniit. Demokraatit qujanaq. Tulliullutik akissuteqartussat Inuit Ataqatigiit, Stina, takanna. Ja, qujanaq apeqqummut. Ukiumut 100 millioniikkaanni aningaasartuut allaffissornikkut amerliartorput. Taanna ingerlaannarsinnaanngilaq. Utoqqaat illuatigut qineqqusaarutigiuarparput, partiit tamatta. Naalakkersuinikkut aalajaassutsiminik pigisaqannginnitsinni apeqqutit taama ittut, suliat taama ittut, naammassiffeqanngillat. Taamaattumik aalajaatsumik naalakkersuisoqarnissaq pingaartorujussuuvoq. Aaqqissuusseqqinneq pisariaqarluinnaqqissaarpoq. Qallunaat Nunaannut naleqqersuussinnaalluta utoqqarnut aaqqissuussariaqalerpugut. Ukiuni aggersuni utoqqaat amerliartuinnartussaapput, aamma utoqqaat ullumikkut peqqissut amerlasoorparujorujussuupput sulerusuttut sooq pillarneqartuassappat. Stina, qanoq taava ilissi aaqqissuusseqqissuisi? Tassa taanna, naalakkersuisuuneq siuttuuffik tigussagutsigu neriorsuutigissavarput ukiaru naalakkersuisunut siunnersuuteqassagut aaqqiiffissamik ukiumi nutaami 2022 januaarip aallaqqaataani inuit tamarmik pilluaatissaanik aaqqiissuugut. Stina, taanna naatsunnguamik qanoq nipeqarumaarpa? Naatsunnguamik taanna qanoq nipeqarumaarpa siunnersuutigisassarsi? Nipeqarumaarpoq oqaatigisattut Qallunaat Nunaanni periutsit qanillattortorujussuusariaqarpagut. Naalagaaffeqatigiit iluanni utoqqaat massakkut ukiumut taamannaaq pensionistinngoraangamik Qallunaat Nunaanni aallartarput ajoraluartumik, ernuttatutik meeqqatik illuutit qimallugit. Taanna taamatut ingerlaannarsinnaanngilaq, utoqqartagut aamma pisariaqartipparput. Stine Egede, qujanaq. Kingulliullutik akissuteqartussat Anders Olsen, ilissi uunga apeqqummut qanoq akissavisi? Tassa uanga immaqa ukiuni kingullerni qivialaarama namminerpiaq qineqqusaartarnikka eqqarsaatigalugit qineqqusaarama ilaatigut oqariartuutiginikuugaluarpunga neriullunga utoqqalinersiat pillugit qineqqusaartarneq aamma oqaluttuaannanngorumaartoq. Kisianni taanna ukiorparparujussuarnik ingerlavoq. Aamma isumaqarpunga, soorunami pitsaanerpaaffissaa tikinniarlugu sulineq ingerlajuarpoq. Aamma Siumumi taanna soorunami ingerlattuarsimavarput. Qanoq oqassuugut, utoqqaat tigusartagaat ilumoorpoq anginerusariaqarput. Taakkualu piviusunngortinneqassappata soorunami qanoq isikkulimmik suliarineqarnissaat taanna Inatsisartuni suliassaavoq, aamma taanna isumaqarpunga ataatsimoorfigalugu tamatta nassaarinniarsinnaasariaqaripput qanoq ilusilimmik ingerlateqqissanerlugit. Anders, tassa oqarputit uani ukiorpassuarni tamanna eqqartorneqartarpoq qineqqusaarnernik. Kisianni aamma ilissi naalakkersuisooqatigiippusi ukiorpassuarni aamma issianikuullusi, sooruna taava pissutsit suli aaqqissimanngitsut suli ukiorpassuarni eqqartorneqartartut? Tassa aaqqissuusseqqinneq ingerlavoq, suli ingerlavoq, aamma taanna siuttuuffigalugu ingerlannikuuarput. Taamaattumik ila ingerlariaqqittariaqarpugut, uani pingaarnerpaajuvoq utoqqaat ulluinnarni aningaasat tigusartagaat annertunerusariaqarput, taanna aamma qanoq nassaarineqassanersoq immaqa periutsit assigiinngitsuusinnaanerannik immaqa tunngaveqarpoq. Ilaatigut aamma soorunami akileraartarnerup aaqqissuuteqqinnissaanik suliaqartoqarnissamik siunertaqartoqarpoq, ilanngullugillu taakkua utoqqarnut tunngasut ilannguteriarutsigit qularnanngilaq aamma tassuunakkut pitsaasumik angusaqaqatigisinnaassuugut. Yes, Siumut, Anders Olsen, qujanaq. Tassa partiit tamaavimmik apeqqut una akereermassuk maannakkut apeqquteqartussaq tullia Joorup nikorfaqatigivaa, sumummi taanna nipeqarpa? Yes, apeqquteqartussaq tullia tassa Otto Ottosen taanna Kujataa pillugu apeqquteqarniarpoq, takanna. Tassa Kujataani maani ullutsinni makkunani nipaalisimaneqarpoq, assorujussuaq toqunngavoq oqarsinnaavunga ila. Taamaammat illuatungaani avannaata kisimi eqqartorneqarpallaartarimma assorujussuaq nuanninngilaq. Ila. Aamma aatsitassat ullumi makkunani aallartinnavianngilarsi, Kujataa uumaallatsinnavianngilaq ullumikkut aqaguliinniit. Taamaammat aperissavassi. Suna uumaallaataasinnaasoq maani Kujataani nunatta? Aqagunnguaq aallartissinnaavisi, immaqaluunniit pilersissinnaavisi? Ilissi sulisussaavusi. Sullerluppallaaqaasi, eqqartorniarsigit. Aperisoq. Otto Ottosen, qujanaq. Tassa Kujataani sunaassava aquuminngaanniit aallartissinnaasoq. Minutsit quliinnanngormata muminnissatsinnut, taamaammat minutsit missaanni oqaaseqarsinnaasuugussi, siulliullutik oqaaseqartussat Naleraq, Finn Karlsen, takanna. Otto, qujanaq apeqqutinnut. Aamma ilumuuippoq, miserisigineqarsinnaagit Kujataat toqujartorusaarpoq. Ajoraluartumik oqaaseq taanna atortariaqarpoq. Inuit ilinniarluarsiuk aallakaaginnavipput. Ikiliorujussuupput massakkut Kujataat tamarmik. Taamaattumik qanoq isigisoqarfigineqartariaqarpoq. Uagut toqqaavillugu Naleqqaminngaanniit sukkanerpaamik aallartissinnaasoq tikkuarparput. Narsarsuarmi psykoblok aallartinniarli ilinniartoqarfilerluta, taakani qammasisiornermut aamma qammaanermut ilinniartoqarfilerluta. Taakku aallartitsigineqarsinnaapput. Aamma Canadaminngaanniit orpinnut pisiniarniarta maani Kujataani suliarineqassapput. Sallilik aamma makkua inereerlugit tikisittarparput Danmarkiminngaanniit akisoorujussuit. Maani suliarineqarniarluta nunatsinni tappikani Canadami pisiariarlugit. Finni, psykoblokki ilumut aqagu aallartissinnaassagaluarpa? Utaqqiinnarpoq inittaa aallartinnissaminnut, ukiorpassuit ukiut 30 utaqqivoq. Piareersimavoq, sanareernikuugaluarpoq, kisianni politikkikkut tapersersorneqannginnami uninngavoq. Massakkut aallartissinnaavoq, utaqqiinnarpoq. Tukkasorujussuarmik aallartissinnaavoq, kisianni ilinniartoqartariaqarpoq. Illorsuup piareersimapput tappikani Narsarsuarmi. Finn Karlsen, qujanaq. Tulliullutik akissuteqartussat, Demokraatit, Malene, ilissi suna aqagunnguaq tassa aallartissinnaasutut taakkartorsinnaavisiuk? Siullumi apeqqummi qujanaq. Isumaqatigilluinnaqqissaarpakkit Kujataa ineriartornera kigaatorujussuuvoq, aamma immaqa oqalluaannarsinnaavugut, maannakkut Kujataa avannaani aalisarluarneq inuussutigivaa. Kujataani aningaasarsiorneq aallartisartariaqarparput, taamaammat Demokraatininngaanniit mittarfittaarnissaq suli taperserparput. Mittarfik assigiinngitsunik pilersitsissaaq. Maannakkut Kujataa qiviaritsigit suliffissaaleqisut amerlanerpaat immaqa maani Kujataaniipput. Kisianni suliffeqarfiit assannik sulerusuttunik aamma nilliapput. Malene, uani suliffissat aallartissinnaasut aqagunnguaq taakkua suusinnaassappat? Mittarfiit taakku uatsilaajussussaassagamik. Aqagunnguaq isigalugu taamaallaat politikkersinnaanngilagut, periarfissat sivisunerusumik ataavartinnik suliffissanik pilersitsisinnaasut qiviartariaqarparput, taannalu mittarfimmik pilersitsineq isumaqarpunga Kujataani ineriartortitsisinnaasoq. Demokraatit, qujanaq. Tulliullutik akissuteqartussat Inuit Ataqatigiit, Stine Egede, ilissi suna aqagunnguaq aallartittussatut taakkartorsinnaavisiuk? Kiisami oqartariaqarpunga Demokraatit isumaqatigeqaakka. Aqagunnguaq aallartissinnaanngilagut, suut tamarmik allaffissornerit allallu ingerlaqqaartariaqarput, utoqqatseraluarpunga Otto Ottosen, qujanaq apeqqutinnut. Kisianni Kujataani inerisagassaqqaarpugut. Aningaasarsiorneq eqqarsaatigalugu kommuninut sanaartorneq tunniuttariaqarpoq piaartumik. Kommunit nammineerlutik annertuumik sanaartornissamut pisariaqartitseqaat. Maani inissaaleqisut amerlasoorujussuupput Kommune Kujallermi. Taassuma saniatigut aalisakkanik annertunerusumik maani periarfissanik ammaassariaqarpugut. Assersuutigalugu raajarniarneq aallarteqqittariaqarpoq maani Kujataani, raajalissuuvoq, piffissanngortorujussuuvoq taanna ingerlariartissallugu. Taava aamma taassuma saniatigut aamma isumaqataavunga psykoblokki aamma eqqartuinnarnagu iliuuseqarfigisariaqalerparput tamatta. Uagut Kalaallit Nunaanni nunatta avataani tunisassiorsinnaavugut allaat ilaa peqangaaratta. Taavalu aamma taassuma saniatigut umimmaat assigiinngitsullu qavani Kujataani pigineqarput. Kisianni tamakkua soorlu assersuutigalugu annertusarneqaqqissinnaapput, nunarujorujussuaqarpugut atunngisatsinnut suli. Stine Egede, qujanaq. Tassa raajat umimmaallu ilaatigut eqqaaneqarput Inuit Ataqatigiinninngaanniit. Suleqatigiissuninngaanniit ilissi suut aqagunnguaq aallartittussatut takorloorpisigit? Jamen, jeg er enig. Syd er blevet udsultet længe. Arbejdspladser kan sagtens skabes ude omkring mineindustrien. Men vi er, som også de sagde derhen, langsigtede planer. Lad os sætte lufthavnen i bero. Der er mange penge at hente der, vi kan bruge til udvikling af Sydgrønland. Lad os sætte os sammen med alle de gode kræfter og idéer, der er i Sydgrønland. Se, hvad vi kan skabe inden for turisme, geoturisme, økoturisme. Vi er spisekammer for Grønland. Hvad kan vi lave af mindre produktioner der? Vi har stenslibere, der laver small scale produktioner også. Lad os få alle gode kræfter samlet for at se, hvis vi nu bevarer Narsarsuaq, hvad kan vi så gøre, hvis vi laver vejsystem? Hvad kan vi tiltrække af turisme? Hvor lang tid kan sæsonen vare? Der er så mange muligheder for at udvikle erhverv i Sydgrønland. Vi skal bare kunne turde og tage en langsigtet plan, og ikke med en lufthavn, der kun giver dyre billetter. Kim, hvorfor skal lufthavnsplanerne sættes i bero, når man har snakket om det i flere år? Det har man snakket om i 4 år. Jeg har også, og samarbejdspartiet har også været inde og spørge i 4 år, kan vi få de reelle oplysninger fra lufthavnsprojektet? Der er ikke nogen, der går ud og fortæller en fra Narsaq, når han skal på sommerferie, og nu kommer op og kører, så kommer det til at koste 5.000 mere per person. Det er bare den ekstra flyvning, der ligger fra Qaqortoq til Nuuk, der giver den ekstra pris. Den har man ikke været inde og sagt, hvordan man vil finansiere. Om resten af Grønland skal betale den, det vil vi gerne høre. Suleqatigiissitsisut qujanaq. Tulliullutik Nunatta Qitornai, ilissi qanoq eqqarsarpisi? Tassa paasilluarsinnaavara aperisoq. Maani Kujataani immikkuullarissuseqartumik iliuuseqartoqartariaqarpoq. Nunatta sineriaanut allamut sanilliullugu katataapput annertuumik. Taamaattumik tusaaqqissaartariaqarpagut qanoq oqariartuuteqarnersoq. Aamma politikerinik sakkortuumik piumasaqarnissaq pissusissamisoortuuvoq. Uanga maani illoqarfimmi takornariaqarnermut pisortaanikuuvunga. Takusinnaavara Kujataa qanoq annertutigisumik takornariaqarnikkut periarfissagissaartigisoq aningaasalissuuvoq. Kisianni tikikkuminarsartariaqarpugut aamma maani angallannikkut inuiaqatigiit allatuulli periarfissinneqarlutik inerisarneqarnissaat naalakkersuinikkut siuttoqartariaqarpoq, taassumik pilersitsinissamut apeqqusiinngilluinnarluni inissiisoqartariaqarpoq. Taassuma saniatigut aalisarpassuit maani qalluinnartarpagut tunisassiarineqanngitsut. Piffissanngorpoq tunisassiornerput assigiinngiiaarnerusumik, Kujataanut tulluarsarnerusumik inerisarneqartariaqarpoq. Taassuma saniatigut Kujataa pisuussutissalissuuvoq ulloq manna tikillugu isumaqatigiinngissutigisatsinnik aamma isummerfigineqartariaqartut. Kujataa periarfissagissaartuuvoq, pisariaqarparput kommuni Inatsisartut Naalakkersuisullu, suleqatigiissutigisariaqarparput, uagullu isumaqarpugut, qinersivik maanna nutaaq aallartittussami Kujataa immikkut periuseqarfigineqartariaqarpoq naalakkersuinikkut. Aleqa Hammond, qujanaq. Siumut ilissi suna aqagumut aallartittussatut taakkartorsinnaavisiuk? Tassami immaqa oqarsinnaavugut aqagumut taanna ajornakusuulaarpoq, kisianni siunertaqartoqarpoq. Mittarfik taanna pilersinneqarpat takornariaqarneq eqaatsumik taavalu aamma tikikkuminartuunitsinni kommunimi maani pilersinneqartussaavoq, taanna upperilluinnaqqissaarparput. Taamaattumik taanna nukingernarpoq. Taassuma saniatigut isumaqarpunga tassa imaappoq uummaarissitsissuugut nunap immikkoortuani Kujallermi. Tassa imaappoq inuussutissarsiornikkut suliffissaqarnikkullu inerisaasariaqarpugut. Ilaatigut Siumumi taanikuuagut Namminersorlutik Oqartussat suliffeqarfiutaat sinerissami sianeqarsinnaappata aamma sinerissami taakkua aamma soorunami suliffissaqartitsinikkut pitsaasumik inissiisammata. Taamaattumik tassuunakkut uagut alloriaqqarusuppugut siullertut, soorunami aamma kommuni isumaqarpugut maannakkumut sulinera aamma nersualaagassaassoq, tassami inuussutissarsiorneq aamma kommunitigoortumik ilungersortumik taanna pitsaasumik inissinnissaanut sulisoqarmat. Siumut qujanaq. Atassut ilissi kingulliullusi uunga apeqqummut akissaasi, ilissi siunissaq qaninnerusoq qanoq eqqarsarpisi? Apeqquteqartup aallarniutigivaa aatsitassarsiorneq. Taannalu aallartinngissagaluarpat kuannersuit pillugit Kommune Kujataani innuttaasut aalajangiissagaluarpata aatsitassarsiortoqassanngitsoq tappavani. Atassumminngaanniit inuussutissarsiutissatut, siuarsaaffissatut isigisavut tassaapput ilaatigut aalisarneq. Tassanilu sinerissap qanittuani raajarniarneq aallarteqqinneqarsinnaanera Narsamullu nioraaffinngortillugu. Tappikannarsimmat massakkut 160 suliffissarsiortutut allassimapput. Aamma taassuma avataaniipput allatsissimanngitsut. Kommune Kujallermi suliffissaaleqisut 335-upput. Tamakkua suliffissanik ataavartunik pinnguartiffiginiarutsigit ilaatigut sanaartorneq qiviartariaqarparput. Taamaattumik Atassumminngaanniit oqarpugut sanasut maani angummassinnaanngippata nunap avataaninngaanniit tikisitsisariaqarpugut sanaartorneq inuussutissarsiornerlu ingerlalluarsinnaaniassammat. Qujanaq. Atassut qujanaq. Tassa partiinit tamanit una apeqqut akineqareermat uagut tassa immikkoortoq siulleq naammassinialissavarput. Partiillu sassartitatik taakku ataarsereerpatigit qinersisartuni ataatsimiisitsinitta immikkoortuata aappaa minutsit qulit qaangiuppata aallakaateqqissavarput, isiginnaaqqinniarisi.